Chandana Herianto, mahasiswa dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Di sini saya akan mengajari Ibu tindakan untuk melakukan batuk efektif. Baik, sebelum saya melakukan tindakan, saya akan memperkenalkan alat-alat. Di sini ada air hangat, sarung tangan, hand sanitizer, backbook, dan cairan Lysol. Baik, Ibu, saya akan memulai terlebih dulu. Ini tempat untuk dibuang lendir, Ibu, dan ini tisunya. Baik, Ibu, saya akan memberikan contoh Ibu. Tapi sebelum itu saya menjawab sedikit. Kemudian lepaskan masker. Ibu boleh menarik nafas dan membuangnya sebanyak 3 kali. Kemudian membatukkannya. Jadi tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, kemudian membatukkannya. Seperti itu, Ibu. Baik, Ibu, di sini ada air hangat untuk Ibu minum. Di sini kita menunggu 30 menit ya, Ibu. Baik, Ibu bisa melakukannya.